Bu kutunun içindeki kedi hem ölü hem de canlı. Bu kulağa ilginç geliyor olabilir ama temelinde bilimsel bir deney var. Schrödinger'in kedisi kuantum mekaniğinin en ilginç düşünce deneylerinden biri. Fizikçi Erwin Schrödinger'in mimarı olduğu deney şöyle gerçekleşiyor. Bir kutuya bir kedi, bir radyoaktif atom ve zehir yerleştirilir. Atomun bozulma ihtimali %50'dir. Eğer atom bozulursa zehir açığa çıkar ve kedi ölür. Bozulmazsa kedi hayatta kalır. Kutuyu açıp bakmadığımız sürece kuantum mekaniğine göre kedi hem ölü hem de canlıdır. Gözlem yapıldığında kedi ya ölü ya da canlı hale gelir. Bu deney kuantum fiziğindeki süperpozisyon kavramını, yani bir şeyin aynı anda iki farklı durumda olabileceğini göstermek için tasarlanmıştır. Daha fazlası için Nihayet'i takip etmeyi unutmayın.